list yechi kwerende njia sokete chipara lero onye tuligo support ya serikali chipara chao chiko rusi ukoro ese budget para ya ito ya bwente kweta bochi borabu ward chikilomita kianda ya rusi ukoro ase ekwerende tendering para yera mani ere boundary road koru ekona yangale mpaka ete kianga gende paka Nyamaiya nero erusiri kisa na maana esengenjo ntu totene ine na omosike Fred Okengo Matiang'i na kia kwa togoteba President Ruto tigagendeka tobeke President Matiang'i chipare chicheito cha bumachoke borabu chiche konyora hope yo konyara gokorwa maybe kirobaki yerusinki batebete reason yo kwa siasa kogenda busia onde bwensi okorolekana ole as staunch follower o Dr. Okengo Matiang'i igako nguchale kwa vilified nguchale kolinu keregento elinde abantu baye bachandeke abantu baye bagachigu igore yahe na ntunto konyara gotigo mwana omuntu agenda chiko gotwara erebwika gwikatomosire ere nato tambuete nato manyete nande naroche mechando togwetera nyasaye kara mwigolere na rabe president na bago chakonyora some of these things togende go chandeka anda Kenya Kwanza otokonyire chiakoliru